Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe bak tanggai 3 Mei, 3 Mei 2021, tapeuriwang lom u likot bak tanggai 3 Mei thon 1999, ka teujadi peumbunohan massal bansa Aceh di Simpang KKA, atau de genosida bansa Aceh di Simpang KKA watée nyan nyang maté puluhan orang bansa Aceh jipoh secara membabi buta atau ditembak secara membabi buta lé seurdadu-seurdadu kiriman daripada Jakarta watée nyan, syedara meutuwah. Tapi uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh, uroe nyoe droe-droe nyang ka neuduek di bangku mewah nyan, droe-droe nyang ka duduek bak tupoksi jabatan-jabatan mewah nyan, sebagai kompensasi dari Perang Aceh, peue nyang ka neupeubuet keu para korban, peue nyang ka neupeubuet keu para aneuëk-aneuëk syuhada nyan, peue nyang ka neupeubuet keu mandum aneuëk-aneuëk syuhada nyang ka syahid nibak tanggai 3 buleuen 5 thon 1999. Droe-droe bék jeuet keu bajingan nyang tuwoe keu peujuangan ureuëng laén. Nyan ban syedara meutuwah, ureuëng Aceh, bansa Aceh ka geuro darah geuh bak tanggai 3 buleuen 5 thon 1999 demi peujuangan. Jadi droe-droeneuh nyang ka na bak posisi-posisi empuk jinoe, nyang ka péng jikirém keunoe lé Indonesia deungon meuguyan-guyan le, droe-droeneuh bék sagai tuwoe neuh. Syedara meutuwah, nyan lôn peuingat keu droeneuh, bék sagai tuwoe neuh keu aneuëk syuhada nyang ayah jih nyang ka geureunggang nyawa jipoh lé seurdadu bak 22 thon silam, syedara meutuwah. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi, saban-saban geutanyoe generasi muda Aceh, saban-saban geutanyoe generasi penerus Aceh beutaingat. Beutaingat keupeue harôh taingat mandum seujarah nyan, supaya geutanyoe bék meubloh, supaya geutanyoe bék meubloh dalam ruhueng sot-sot, bék meubloh dalam lubang-lubang nyang sama, syedara meutuwah. Tabeurdamé hana masalah jroh, alhamdulillah, teutap tabeurdamé. Tapi taingat untuk seujarah, syedara meutuwah. Nyan ban syedara meutuwah lôn peugah dan lôn mohon keupada droeneuh mandum, khusos jih para ureuëng GAM, ureuëng eks-eks GAM nyang ka neunikmati keurusi empuk nyan, baik di jabatan bupati, wali kota, DPRA, DPRK, bék sagai tuwoe neuh keupada para syuhada-syuhada dan aneuëk-aneuëk syuhada nyang ka meureunggang nyawöng 22 thon nyang ka u likot. Kiban ka naseb awaknyan jinoe beuneujak pakoe. Nyan ban syedara meutuwah. Ka jeuet, 'oh noe mantong video nibak uroe nyoe, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.